Gospel Malawi exclusive interview yathu ijatima ngwenda kumana ndi aluso osiyanasiyana kucheza nawo kutuza ma project awo kutuza chimene akupanga chona kuti Amalawi muzikwanisa kulumikizana ndi aluso a ndera lanu. Amalawi muzikwanisa kulumikizana ndi aluso a mdziko lanu. Leronso takutengerani kumulanje kumeneko takumana ndi artist wina amene ndi woimba wa gospel ndipo iniyo mkhale pomwepo tikhala ndi kucheza ndi artist ameneyi. Muli bwanja bwana? Tibuno kani balo wanga. Bwana. Zikomo kwambiri. Ifetu takupezani. Tabwino. Tachokera ku Gospel Malawi ndipo cholinga chathu nchona kuti zimene mmapangazi anthu ena atu akuziwe. Tabwino. Ndiye anthu mwina ankumana bwa kumati kodi angofikira kuyamba kucheza munthu amene akucheza naye ni ndani. Inu tazitchuleni kuti mtundu wa Malawi ukuziweni kunena kuti tikucheza ndi ndani siku lale. Zikomo kwambiri Amalawi. Ineyo zinanga ndi Precious Paiva. Ena ama ndichira zina kuti Mr. Safe Container. Kuti muzichedwa Mr. Safe Container munango zipasaka pena chilipo chimene chinayambisa kutchudwa zina limene. Zikomo kwambiri balo wanga ule hapa. Ineyo sikuti inazipasa ndekha koma nkhani ya nyimbo imene mwafotokozamo ineyo ndimayimba nyimbo za gospel ani ndatusama album mokwana awiri komanso tikuyembekezeka ina yachitatu imene kubwera pasogolopo mwina kuthekera kuti mwina mu September lai tikhala tikupanga tumapanga launch ya album yachitatu September 2025. ya ndiye album yamba 2 imachedwa Safe Container imene inanyamula imene inazuikako ndi anthu nyimbo imene inanyamula Amalawi kuti akumanimvera akumanisata nyimbo akena ngati imene yoyo komanso naye ngati munthu wa album ndiye mwaiki anthu akuti ya Safe Container ndiye tinalandira zinalo. Ya. Ndiye nkutheka kuti mwina anthu sakuziwa kuti maimbidwe anu anayamba liti ndi chifukwa chani munayamba kuimba chabwino kuli zoimba zosiyanasiyana chifukwa chani munasankha kuimba gospel? Zikomo kwambiri. Ineyo kuimba linayamba 2017. Koma kuti ndiziwe bwino kuti munthu yakuimba eti ndichifukwa nayamba kutusa album 2019 mpaka 2022. Cholinga changa chimene chinandipangisa kuna kuti ndizimba mwina gospel eti pali kuimba yoja zamba zosiyanasiyana kwa ndinasankha gospel. Ndinasankha gospel chifukwa chani 2015 pamene ndinali mu nyengo zinazo sakhala bwino ndinachita ngozi. Ndiye mwaiki ndachita ngozi naona Mulungu akunditetezera kuzatika sazi zimene ndilimo imene ndikuonekeramo koma ineyo Mulungu anandipasabe china iye kuti zatika bwanji ine kukhala ndi moyo. Anzanga anavulalapo anamwalira anzanga anachitapo ngozi koma yonse ali kuli chete koma ine namuonabe Mulungu kuti Mulungu ameneyi ni Mulungu wazatika bwanji. Usonyeza kuti inuyo mene munabadwira simene mulili. Isimene musumene ndilimo yani. Inu munachitapo ngozi. Yes. Ngozi yo munachita kuti munakwezedwa kapena galimoto yo mayendesa. Zikomo kwambiri. Ineyo nali ngati assistant. Ndi matumikira kuntchito kumene ndimagwirako. Ndiye mayenda pafupi ndi patali mwachi napa zinachitika zimene zozo ndithu. Chabwino. Ya. Nde anzano ena kunja kuno aliko kuti anachitika ngati zimenezo ena chibadwireso anangobadwa opanda mendo. Inuyo munachita ngozi munadulidwa mendo koma simunapange chisankho chona kuti tizenda misika tizisakasaka anthu thandizo koma munangoyamba kutumikira Mulungu kumagulisa nyimbo zanu. Inu anthu amene amangokhala kumazanganira pansi amene ubwino wa Mulungu sakukuziwa mungathandize bwanji mungalangize bwanji kuti aziwe kuti chimene akupangacho ndi chibwana kwambiri. Zikomo kwambiri. Ineyo anzanga onse ndikuwalangiza makamaka kwa anthu amene so ali ndi ulumali ndikuwalangiza kuna kuti iwo ali kuthekera kuti kopanga zinthu. Mene ndafukuza kuti mene ndi iweneyo ndinasankha mbali mozi yoyimba sikuti onse ndazikhala kuti oyimba kachanjane mwina yekha kumasima mipini kumatani iwo asazanganire basi iwo azokuti iwo ndani ndiwo basi akwamasuka sabato kutani china chose koza masikini ndi china chose menanga anga tayi kutekulani kupanga koma sikuti azikhala basi ndikuma mwina tanzo wanga lichoka kwatu ya kumasidali okhamene aone kuti Mulungu apangira chanchi chifukwa aliyense Mulungu anapasa njia ndicholinga chokhala pasi kola basi. Chabwino. Amen. Inuyo mukupanga maimbidwe anu koyamba anthu anachilandira bwanji kuna kuti munthu uyi tikumuziwa nthawi ina timasewera naye muno kati mamwe naye limodzi mowa akuti wapanga chisankho afuna azimutumikira Mulungu maimbidwe anthu anachilandira motani chinthu chimenechi? So mwe balo wanga anthu tu anandilandira ndipo chinthu chimenechi anachilandira mosangalala
ndipo kuchokera siku imene ndinazapanga zimene zokafika siku la lero anthu ambiri akundisapota kwambiri kuona kuti zimene zizofunikira zimene zofolowa mabwana anthu osauka wina aliyese akundiyamikira kuona kuti balo wanga wasankha chisankho chabwino komanso apapa ulimbikire ndipo tikupanga support ndipo kwambira pamene popo anthu amandane kuti amandipanga support kuti business zanga zipita chani pasogolo chabwino ya kubanja kwanu mudauza chiganizo chimene chocho potengera kuti banja lanu amakuzwani kuti inuyo sikuti maimba ya koma mudauza kuti panopa ndifuna ndizimba kutumikira Mulungu anachilandira banja kubanja kwanu kutokotu anachilandira bwino andiso mkazi wanga mmodzi so amene amandimbikisa so malira ena ndina kuti mwina ndikaenda njira iye amana kuti tabwera ko pangezi ndikuti Mulungu ati ndiyankhula pa chimenechi ndafukuza akubanja kwathu anachilandira kwambiri kuti apapa kuya ntchito basi ambuye akusiyani cholinga kufunga mugwire ntchito mutumikira ambuye basi chabwino mbalo anga koma kuti ife tikamadusa nthawi zambiri timakupezani area yake imeneyi makhala nthawi zina muli kuno nthawi zina timakupezani muli panja pa mpanda apo ifeyo tingazwe bwinobwino kuti chifukwa chani mmapezeka area inoyo zikomo kwambiri kunoko ndi kumene kumagwirani ntchito ya kuti ntachita ngozi mjamene ndafukozamo ndachita ngozi so konkuno kumaso sana ndaye sabwana anga ya anakhala kuti abaso zikhabe kuti konkuno zinachitika zinazi koma ndi makhabe kuti konkuno kusonza kuti magwebe ntchito kuti konkuno so ino abwana anu ndi ndani inetu abwana anga ndi Mr. Nachoma yes nde potengera kuti amene amakulembani ntchito amakulembani muli munthu wabwinobwino ndiye munapezeka kuti mwachita ngozi mwalumala anachilandira banja bwana anu anakulimbisani mtima bwanji kuti mpezeke kuti panopa mukukhalabe moyo osangana amenewo anandiyimisa mtima ndipo ananena kuti mbalo anga izi sizimathero chani azonse yayi koma tingwana chitsogozo kuti Mulungu atipangira chani komanso ine singakutaya ndizikusamala mene unalili sikuti ndisiya kukonda chifukwa chona kuti wapanga izi yayi koma ndikupangaso chochita kuti uzipanga zina ngati mbalo anga ndithu ndiye nava ukoma kwambiri etu Amalawi ndimene mukumveramo ife tikucheza ndi Mr. Precious Piver amene ndi woimba wa nyimbo za gospel iwowa aimbapo ndithu maalbamu angapo ndipo atiwuzanso kuti 2025 mu September amene akupanganso launch albamu ina ndipo iwowa akulimbikisa anthu na kuti amene amapasa support amene amakonda asasiye kuwakonda chifukwa kuti zabwino akuzibweresabe ino Amalawi kana pomomvu mzilonera zimenezi zabwino zilipobe chifukwa kuti tikhala ndi nthawi yoti tiafunsebe mafunso atiuze zina ndizi inuyo pa Amalawi pano mukanena kuti mwakhala mumachita chidwi ndi zinthu ngati ziti ku mbali ya gospel mwina amene maartist ena akupangira akhala kale amene amakupasani chikoka ndi kupasani chidwi kunena kuti ine wakuti amanipangisa kuti ine ndisimva kuna kuti gospel ilipobe gospel ikupitirira chifukwa anthu ena kumalankhula mwanu kuna kuti gospel inali kale inuyo mungachitire umboni otani kuna kuti gospel sinali kale chifukwa kuti woimba wakuti amanisangalatsa ndipo amachita za gospel balanga ineyo ndilapa anthu amene amanibisa ko mtima kuti koma ndiye awaso amaimba bwino kwambiri komanso amatumikira limu kwetu chabe kuti singathe kumuna kwayuza kumana anthu alipo ambiri ndiye anthu alipo ambiri ndithu anthu alipo ambiri simungachule ndi ambiri anthu ndi ambiri kwa basi dera lino la Mulanje Limbuli mumaona bwanji mene anthu ake amazilandirira zinthu mukakhala kuti mwina muli ndizochitika ngati muli ndi kukhazikisa zimbale zimenezi ndi zinthu zoti mwina afuna akalipire pakhomo mumaona bwanji kuti anthu amu community ino amabwera nkuzapereka kulowa pakhomo kapena ndizija zona kuti anthu ake sazimvesa bwinobwino zinthuzi kapena anazimvesesa kuna kuti inu mukupanga chani kumbali yanga pa albamu ya number 1 anthu samazimvesesa bwinobwino zinthuziya koma ntangwabe kumatuluka kumapanga mashow pafupi mpatali kumapa mashow anthu ibe pang'ono pokhala kuti matani machimvesesa albamu ya number 2 ndiye anthu anachimvesesa bwinobwino ndiye anthu samalowa amalipira ndithu kuchilichonse ujeni pamakhala mainto kuti tifuna tigulise albamu yetu pamakhala mauje machona kuti tifuna albamu ndigule ndamakona mwakutete ndipo zimatheka ndithu ndipo zimatheka chifukwa choti mwina anthu ana chidwi changa amene kuti ndikoti ndikupangiranso chambire kupanga malonchi anu ndalama imene munagulisa yayikulu kuna kuti ine ndiye ndagulisa ndalama yonena kuti sinayiyembekezere munthu mmodzi kugula ka CD kugula flash ndalama yokwera imene inagulidwapo inu albamu yanu mukuyikumbukira
ndikuikumbukira inali 220,000 munthu mmodzi nkugula ya ndikugula kusakanza ndalama za anthu ena munapezeka kuti mwabwera ndalama zambiri kwa basi zikomo kwambiri ya mungauze zotani anthu amene amangosang'anira pansi koma luso ali nalo akulephera kuligwiritsa ntchito kunena kuti likwanisa kuwatumikira zinthu zawo za siku ndi siku zikomo kwambiri mmene ndafotokozapo kale kunena kuti anzanga amene akuona kuti ali ndi luso sikuti mwina kupatwa kuti ine ndikhakuti kufa ndulu mali koma wina aliyense chifukwa ziko lino kuti tikhale muchimene chocho kufunika tizipanga zinthu zosiyanasiyana ena ali muzintchito ena amapanga maluso osiyanasiyana nde paliso enache ali ndi maluso koma maluso angotani kodi angoakhazika ndiye ndikuwamemeza kunena kuti abale anga tiyeni mugwire ntchito mmene mulungu anakupasani luso limene mulungu anakupasani muligwiritse ntchito kuti lusolo lizikupindulirani. Yes. Inuyo mmafuna mtafikira pati? Ineyo tu chachikulu ndimafuna kuna kuti mulungu be azinipasani moyo kuti ibe nzatumikira be Malawi biola maibidwe. Yes. Nyimbo zanu zimamveka pa radio? Nyimbo zanga zimamveka pa radio. Nyimbo zanga zimamveka su TV osiyanasiyana amaonera anthu osiyanasiyana ma TV. Ndikho kukamba choncho ndithu. Ndiye potengera kuti ku studio kumafunika kulipira ndalama, jamula ma videos kumene kumafuna kulipira ndalama. Ndiye eno ndi munthu ona kuti mulipo nokha sitikuziwa muli ndi management imene makusamala zimene muli ndi manager. Palibe ya. Ndiye mmapanga motani kuti zonsezo zipezeke kuti zatheka mwakajambula nyimbo ku studio mwabwera nayo video yajambulidwa chinthu chatheka chikuoneredwa. Zikomo kwambiri. Ineyo chimene chimapanga ntatusaba mwena bathoyi ndazipangiranso magawo ena kuti ndalama iyi tisungeso tipangeso mabudget ena kuti chinthube chilipa sagolo komanso ndikafotokozaso abale ena uzungulira town yathu ndikafotokozera amanigwiraso zaja kuti tatiyeni tipangezi ndikutibe anthu be amanthandizaso chabwino. Inuyo patapezeka munthu kuna kuti ndakita nawo chidwi a Precious Piper chifukwa ndi munthu kuti anapangapo ngozi anaduka mendo koma sanakhale pansi anazuka sakufuna moyo wopempha koma akufuna kulimbikira paokha ine amene wandifuna ndathandize munthu amene atakhala kuti apezeka eno mungamusegulire khomo kuti apezeke? Inetu munthu amene ndimusegula khomo kuti mmene wachimvera atheze kupanga imene angapangire komano ineyo ndilokonzeka kwa wina aliyense nchifukwa ndikuna kuti anzathu ena amakhala ndi management osiyanasiyana kuti watanzira mapatina osiyanasiyana ineyo ndankhala ngati ndilibe munthu komabe anthu ondigwira dzanja alipo komano nabwere poyera kuti apa ndifuna ndikugwira sipano manje kuti iwe ndikupangira izi chabwino ngati manager. Atakhala kuti munthu amene wapezeka angakupezeni motani in terms of mwina phone number kudala limene mukupezekera? Zikomo kwambiri. Ineyo atati mwina afuna andipeze ndimakhala kumuza boda kumukulimbuli chapa center ndimakhala kumene koko isekopita kuna masalima ngofusa kuti ndifuna Mr. Safety Motena andipeza Mr. Piper andipezaso mwaichiso kuti mwina tafuna mwina tiyankhulane kuchokera mwina pa phone. Ineyo namba langa ndi 093 13 mapeto 18. Amalawi mwazimvera nokha Mr. Piper kupereka location imene akupezekera komanso kupereka contact imene mungakwanise kuwapeza ndipo namba lawo ndi imene kudusa musi mukafuna kulumikizana nawo muzakhala inuyo mukutenga namba imene kulumikizana nawo. Pali zambiri zochititsa chidwi zimene mkulu amene akuchita chabe kuti nthawi tinanayo yochepa chifukwa kuti tinati kungodusa ndi anthu ena anatipempha kuti koma timafuna mkulu amene jamtasacheza naye. Ife ngati Gospel Malawi takubweretserani Mr. Piper ndipo nyimbo zawo mukhala mukuzimvera chifukwa kuti ifeyo mu interview imene tikhala tikusewera nyimbo zawo zina kuti muone mmene Mr. Piper amayimbira. Inu bwana Piper muli ndi mawu osiriza mtundu wa Malawi? Inetu mawanga ndionera kuna kuti kyambira ndikuthokoza chifukwa sinayembekezere kuti ndikumana ndi anthu ngati inuyo. Sinayembekezere chimene chocho ya koma ndangoona be mulungu ali kumbali yanga. Kyambira ndimecho ndikuthokozani komanso cha namba 2 ndikuthokozaso kwa anthu amene amanipanga support anthu ambiri amanipanga support musasiye kunipanga support komanso ndiwapangeso anthu ena komanso ndipezepo somwayi
kuti mwina apalizana zofoka amene mazone mwina kwa ineyo ndiyankhuleni kapena yayi mwene nyimbo yakuti cha imene yasiri bwino kuti kapena imene munapa bwayi ndiyankhuleni nsazimvere kwina kwake koma ndiyankhule mwinanga mukandiyankhula ndikuti ine ndikonza mavuto sikuti chiso muzukuti zili bwino mwina sali bwino iyayi koma mundiyankhule zikakhala bwinonso mundiyankhule sizili bwino mundiyankhule ndikonze zikomo ndithu ziko mwa Malawi tinali ndi interview ife a gospel Malawi komanso Mr. Paiva iwo watu ndoimba gospel amene samatopa ndi abwino mutakhala kuti mwapanga follow inde mwasata mwamvera nyimbo zawo mwapanga nawo business yabwino amenewa muzakhala anthu okondwa asemza khumudwa chifukwa kuti iwowa abwera kusatumikira Mulungu ziko mkwambiri a Malawi.